Entsambama sithanda kuvusela sponsor, sivusele hoho, sivusele ama directors, ema teams. Mina igama lami nguSidudla Maseko. Siyabonga nje kakhulu kusani lemvula kasendele yona. Sibonga kakhulu, asicethi ngalokuthi last season bezidlalela 100,000. So abonileke sani ukuthi sing Super League ngathi sinale vavavuma. Wasingetela. Siyabonga, sicana sina next season. Taphinza ngete sani ezilongo nje satiphatha kahle ema teams. Sinciphise kulo emagroundini. Sihloniphe le sponsor, sihlonipheke kakhulu ke le sponsor. Nalokunye nje ngitakucela kuma teams, na ungena nje esitolo sakho sesaba nabo rice bamnanzi futhi leya kasani ngathi angathi ngathi basmati, ndayibekisa kanjalo. Sithenge ama product akasani kuze sani atongetetela le mali lakithi. Na ungena nje esitolo, ligongolo lakho libe lekasani, mabhontshisi akasani, incumbeke bami ke vele amabhontshisi siyawadla la. Ngiyabonga kakhulu, angeke nganzi mina sengajola vele kumemetela emabholeni.